Fuaindór sogór kunar lal óiye de buzá no foribó né tottú? Fualla bou nuanór de tolla gondogol edde eri. Toi fuar bafe hoódde, mamu, bou uggúa soó tóile. Hé hoi, Zamtoli maye bou uggúar hóbor faiyé. Fuar nana eçe tin din na foijjé de eçe, bou íba hotá tará hoi aigiyói. Ar din cúkkurbar din jumá baade ekkán bou saitó zar nana. E tunot fua saát bura asé, nati. Ite duñri neille neille hoódde, nana, hoçé zodde? Hoódde, bái, tuáñr bouwor din tarík dito zedde. Mone raikkó ze, din tarík dito zadde náki bou saitó zadde? Fuare hoité ki hoiyé? Din tarík dito zadde hoiyé. Ite en hoiyé mottor, nana, sáa no laibo? Hoó, sáa tuáñr bafe hodin diye, hodin no óibo, aró lo. Ite duarottú baikka gorí 1100 tiya loi diye abar. Nana, CNG no laibo? Hoó, laibo to. CNG ekkán ene fún gorí aní ene sekor gurat aní diye de. Ó nana, yián loi zo. Nana zai, bou sai tai, fúl tuli di aigiyói. Cúna serena tuli di aigiyói. Ite nana hotá zaibo sekor gurat bóri saár duanot, ce hái hái. Nana asór bade laimi mottor dóri félaiye. Nana, ki gorí aila? Hoódde, bái, tuáñr bouwor din tarík di félaiye. Diye né? Oná bekkún to mata hoiló. Diye né? Ki tuli diye de? Fúl tuli diye de, din tarík no de. Nana hoódde, nana, din tarík di aiccó buli hoór ki bare? Hoódde, Ogos baade Septemboror foóila cúkkurbar ziba aibo, íba tuáñr bouwor tarík. E hoiyé mottor, nana, thík asé. Ite goni zadde, ar asé de 16 din. Hodin asé de muthé? 16 din. Ite hoódde, ó Allah, góror maze ekkán bou aníle gusól hána laibo, bathroom laibo, hárail laibo, ere kissú de nai. Ite ekkuare sekor yián tuaite bañc beze de asé de, iín dui cíba marlo, bañllo, górot tai, gou duizon loi, nize baze ham gorédde. Fua gór loi félaiye né? Mató na ze? Gór no lodde fuare din tarík no foilleyó, foijjé hoiyóre gór gólai félaiye. Mufti Kefayatullah sáb rahmatullahi alaihi Tali Salamor maze Muhorromor 10 taríkor cúkkurbar din jumá baade kiyamot óibo hoiyé de kiyólla hoi faro né? Sokka kéla, geramut kéla, hénderor kéla, Free Fire kéla. FIFA World Cupor Spain edde Argentinar bol kéla saáttu musoin no golédde fuain ólore cúkkurbare Muhorromor 10 taríkor din jumá baade kiyamot óibo hoi mosóit golaito saádde. Ki golaito saádde bái? Ya goler né? No gole ódde. Gór no golédde fuare din tarík foijjé hoiyóre ar gór goille goi. Muhorromor 10 taríkor cúkkurbare jumá baade kiyamot óibo, kiyamot óibo hoónor foreyó hoiccá fuain mosóit no goler. Goler na bái? Ene thegge thegge kiyamot óibo né? Mato na ze? Ona hoiccá fuain de hoó, óibo né? No mate. Óibo né kiyamot? Hoóñtte óibo? إن الله عنده علم الساعة. Kiyamot hoóñtte óibo Allah baade ar honikka hoi no fare. Kiyamot hoddiyam báiyo, en din de, en din de. Zedin Allattú beci guccá uçíbo. Beci ki uçíbo de? Ze guccá Allattún yar ageyó honodin no uçé, yar baadeyó honodin no uçíbo. Beci jalaliyot, kahariyot loiyóre Allah bisar goríbolla kiyamotor math kayem goríyore Allah zate pak كما يليق بشأنه, Allah, Allah ónor haisiyote zeéngorí búa fore adalotor kursir maze, adalotor kursi óile buijjó né? Insafor, hók insafor kursi. Hók insafor kursir maze Allar zate pak boibo. Keéngori boibo? Allah, Allah hísabe boibo. Ikká zani faribá? Ín buzí no fare kissú. Etó duniyai, Allahu Akbar. Ikká soóde. Etó calak ókkol de pelen banor, pelen etó tor mon mon luwa ókkol hawar uturor, komputar banor, mobail banor, góri banor, gari banor, ar miyo miyo dhoilla bodhilla cibir ókkol banor. Edin ekkán dilam de. Stipud ekkán Facebook ot dekí diriya. Stipud ekkán loi maiyafua uggúa aiyér. Aiyóre hañsar lagai diyé mottor yián saidde gari óigiyoi. Gari yián loi fúu gorí motorsaikel óigiyoi de. Motorsaikel loi fúu gorí ba ze ofisot za forer, ofisot yíñot foóñsiyóre, garittú lamiyóre, maiyafuaye ze fottú ekkán engori uggúa boton, giya, remut or dóilla uggúa zinis nelaiyé, nelai bade engori tin maijjé mottor, íba boriyóre bek óigiyoi, íba átot loiyóre ofisot góilloi. Buijjó né, no buzó? Etó salak óiye, thík asé. Bekkín buzí failla, Allar ín buzóni nái. Buzí fare né? Mató na ze. Añára bát háidde, bát ín buzái do sai, etó salak óiye de. Bát hontú óiye? Danottú. Dan hontú óiye? No mate. Zalattú. Zala hontú óiye? Danottú. Dan age né zala age? Zala age né dan age? Aram buzí no faribá, honikka hoó zai. Bak hoó de, salak óiye de to. Aiyó. Tormus hái de añára yá tormus. Ibá aññí didde no mesal, yá didde tormusor mesal ibá. Añár Cékhul Arobe wal Ajam, Fakhrul Waizin, Raisul Muhaddisin, Cékhul Arobe wal Ajam, Cékhul Makulat wal Mankulat, Hozrotul Allama Alhaj Soidul Alom Armani, adamallahu fuyuduhu alaina. Añár gar keñc ói, íbar nam dóille añára tíattú fori zagói fore, onora foriso dibolla hoiyí de. Íba e mesal de, tormus hái de añára yá, tormus dóijje de, saiyó ze, danattú né náki lotattú? Tormus dóre de tormus. Mate. Dana. Tormusor bútore dana asé de íbattú. Dana íba hala né lal? Hala. Aiyó, dana íba meçit guzai diyé, kintu neille de lotagan, lotagan hos né ros? Hos. No ze? Hos lota, hala dana. Hala dana, hos ola lotattú tormus dóriyóre haçi hái diba lal né hala? Ze? Moza né tita? Ros né hos? Ros ola. Hos ola lotattú hala danattú. Hala dana de hos ola lotare milaile akole zuk dile hos ola neelibo náki ros ola neelibo? Hos ola neelibo. Hala danattú hala neelibo né lal neelibo? Hala neelibo. Akole saile. Kintu hos ola lotattú, hala danattú lal tormus zibá aile Romzanor maze iftar goríbar somot zeddúr zeddúr hóbor de miçálla gili no fari de, mozalla thák biri no fari de, éilla tormus doiya hon? Allah. Ín buzí faijjó né? Buzí fare né? Aram buzóni nái ede. Allah zate pak kiyamotor maçot keéngorí boibo, ín honikka buzí no faribá. Akol córiyotor tabe de, córiyot akolor tabe no. Córiyot mafokul akol. Ín ari buzí de tará buzé. Córiyotor maze bái o dustó ar buzurgo, akolor tokaza, akol loi buzí no faribí. Akole ham no dibo eddur. Allah zate pake añáráre buzíyore amol goríballa toufik ata formok. Ki hoitó saidde bái, onoráre yián hoitó saidde, kiyamotor maçor maze Allah zate pake boibo de ki goríballa? Ze faisala goríballa, bisar goríballa boibo de. پہاڑی پھٹ جائیں گے، زمیں پر زلزلہ ہوگا، محمد تخت پر ہوگا، عدالت پر خدا ہوگا۔ Adalotor kursir maze Allah zate pak boibo. Boiyóre titi céca memenkeng sóihi bafe Allah bisar goríbo de. E bisaror din yíanoré Maliki Yaumiddin, kiyamotor dinor malek, bodola dibar dinor malek hon? Allah. Kiyamot aibó né hámaka? No aibó? Aibó de. Kiyamot hoóñtte óibo, honikka hoi fare né? Ar eto salak kuwalot de, eto zanoiya kuwalot de, kiyamot hoóñtte óibo, honikka hoi no fare. Onorá añí hoón jinis hoiyum hoiyé, fañssán, kintu ekkán giyé baiththá gorí hoiyé de onorá. Yar fore, وينزل الغيث, zor hoóñtte dibo, honikka hoi fare né? Fare? Zor zodi bon gorí faitto e bosór, Julai, August, 2 mac uore uore zor dilo de, hono beçir uore bon gorí faijje né? Zor hoóñtte dibo Allah bade honikka no zane. E hoile mottor onorá sual goríba, hoóde huzur dui kelasor me mazar maze asé. Ki? Beilor gorom. Ere moloi sáb gore bóle, mastor sáb bazai bóle. Moloi sáb hoóde Allah asé, mastor sáb hoóde Allah nai. Nauzubillah min zalik. Moloi sábe Allah asé, ó zedún dolil de, dolilún dile mastor sábe koros di fele, haçi fele, juab di fele. Moloi sáb ekké dur fonnát gom mikká no óibo diri. Zin Allah asé ó juab din, bekkín mastor sábe juab di fele. Lastottú moloi sábe ari no fari hoóde, moloi sáb, mastor sáb ze Allah no táile zor keéngorí de tóile? Zor de Allah ino ne hoi mottor, mastor sábe hoóde, moloi sáb ze 12 bosór fonná gorí zor keéngorí de no zano de, eto lanone maincé onorár hotá no mane de, eto lanone mastor onoráre fonná gorí thiañ no de de. Ya moloi sábore fonná gorí thiañ de ne? 250 thiañ diye, kintu 400 thiañ fara diye giyé. Mastor sábe hoóde, moloi sáb ze, zor keéngorí de hoi no faro, keéngorí de de. Hoóde añí hoi tóile onoráre, moloi sábore hoóde mastor sábe. Beilor gorom, doriyar fanit forile, doriyar fani gorom ói uor mikká uçí báf bone, báfottú miyala bone, miyalattú zor de de, éçe Allah nai. Hone hoóde? Mastor sábe. Kiyór gorom bóle? Abar hoó onorá. Beilor gorom hoçé fori? Doriyat fori, doriyar fani gorom ói uor mikká uçí ki bone? Báf hoó de sino né? Maiyafuainde bát fat de de, tolottú zal dile, fani azedin báf boni bái fori zaibo de né, guruni zaba diya fore de, uottú cilla ba diya fore de, gorom fore de tolla. Doriyar fanir maze de tor maze beilor gorom foribo, beilor gorom foronor fore doriyar fani gorom óiyere báf boni uor mikká uçí miyala bone, miyalattú zor de de Allah nai. E hoirá moloi sábe hoóde, thík asé bái. Ze beilor gorom doriyat fori, doriyar fani gorom ói uor mikká uçí báf boner, báfottú miyala boner, miyalattú zor der buzilam. Ó mastor sáb, ze beilor gorom duniyar doriyar fanit forer buli hoór, beillán hone banaiye? Beil hone banaiye? Amerika? Racia? Hone? Lamin Yamale banaiye de né beil? Arjentinar Mesiye? Portugalor Ronaldoye? Hone banaiye de? آفتاب بنانے والا کون ہے؟ Ze? Hon ze? Ó Allah, Nomrud de bóle. Hon ze? Nomrude. كما رواه في تفسير الجلالين. Jalalain Córif mazé leikké de íba Nomrud dal loi no bóle, Nomruz zal loi. Íte bóle zenar fua. Har fua? Zenar fua. Baccá ókkol yat eregguá héd mata no de taja. Sawa. Baccá ókkol uggúa taj, héd mata no de de. E baccá í taj íba foóila cúru duniyat sísti goijjé de bóle Nomrude. Íba óile ekká pawar aibán, gaar maze onegane sawa. Furutuni aiyé de íba findile. Háiro ikká lamba ói zargói hotá, Nomrud eddin hoódde bóle, "Ei Ibrahim, tor Allah honnúa? Eto Allah Allah gorór dúra." Ibrahim alaihissalam hoódde, "Añár Allah honnúa hoór na, فإن الله يحيي ويميت. Añár Allah íba uwá, zibáye zinda yó gorí fare, zibáye mari yó félai fare." Nomrud hoódde, "Mani ki tor Allah?" Hoódde, hoódde, "Inte aññí fari?" قال أنا أحيي وأميت. Tin fara cúrur maze asé Kuran Córifot. Nomrud hoódde, "Aññí zinda gorí fari, aññí mari fari." Íte mar de bóle keéngorí bana de? Rasta bái añçi zadde manúic uggúa dhai dhai bóle mari félaiye. Íba bóle mari félaiye de. Ziyól hánat accíl de manúic uggúare ei di félaiye. Íbar bóle, íba bóle ki goijjé de? Íte ziyata de morar mani buijjé né? Ibrahim alaihissalam hoódde, "Ítare to aññí elómdar bóli thaijjilam, 85 bóli thaijjilam. Íte de 30 pai lumiu. Íte gorur dhoil manúic na. Ítare gorure gorur mesal diya foribó." E hoi Ibrahim alaihissalam dedde mesal. Ó Ibrahim, ó Nomrud, añár Allah uibá zibáye ziyata yó gorí fare, zi Allaye mari yó fare hoirar, tui yó ziyata gorí faros, tui yó mari faros, hoilé buzílam. Añár Allah honnúa hoór faron na? Ar bad dedde mesal, فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Añár Allah uibá uwá zibáye beilore fugottú tuli fosímikká nizar ibáre añár Allah. Tui zodi eén Allah ós, beillanor ekkána fosímttu fummikká niza sai. Faribó né? Faijjé né? Íte hoódde, فبهت الذي كفر. Zalor maze beda mas hoódde sinó né? Ei gura maze no siniba, age hodún beda mas accíl. Zalor maze foilla maze biyañçaite aya. Nomrud de yó zalor maze beda mas óiye, biyañçairi. Óde inte aññí no fari. Fare de íbar nam hon? Allah. Tóile beilore fugottú tuli fosímikká nizar de hone? Allah. Hone? Allah. Yá beil goilló niya? Mató na ze? Yá beil asé né Bangladecót? Bangladecót nai, ói deháli. Kenada, Menada, yá. Yá beil asé Kenadat. Yá goilló de beil yíanore Allah zate pake hailla beinna fugottú abar tuli no diyóre. E goilló de beil golai donor fore rait óiye de raitore Allah zate pake zodi kiyamot aiyé foijjonto rait rai de, hono beçir fuaye beil ani di faribó na. إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Beilore fugottú tuli fosímikká nizar de íba hon? Allah. Beil banaiyé de hone? Allah. Moloi sábe hoódde, baiththá gorí hoódde onoráre. Yar fore ze beilor gorom doriyat forer for, doriya hone banaiyé? Allah. Doriya banaiyé hon? Allah. Mató na ze? Allah. Bangla faunle, India faunle, no buzó? E, ó doriyar nam diyó de. Doriya un ze Indiyar doriya, ói nam di Indiya ne naki Allar? هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. Doriya banaiyé de Allaye. Doriya hone banaiyé? Allaye. Abar miyala hone banaiyé? والسحاب المسخر بين السماء والأرض. Asman edde zominor maze, cúinyor maze lotki roiyé de hala miyala san hone banaiyé? Hé? پیاسی زمیں کے منہ میں، میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مہ کا نشاں بنایا۔ Ó Allah, miyala uçíle mottor, Murubbi zuhuror sunnot fori ere foroz foribar agottú górot zargói. Imam sáb hoódde, "Mamu, hoçé zargói?" Hoódde, "Bazi, mela uiththé no, dohóne dán gola foribó." Mela uiththé ki de? No mate. Zor de hoódde. Tóile miyalare zoror nicani banai diyé de hone? Allah asé né? Mato na ze? Asé. Zor hone der? Allah. Yá hoón báiyo? Diya. Tin nomborot, "ويعلم ما في الأرحام." Mar feçor maze ziba bacca asé, bacca iba ki bacca? Allah bade honikka hoi fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? No fare? Fare yá. Yá fare. Baba tin din giyói ar mamma bubuttú bacca ór buli hoiyóre Zamtoli giyói ar ite nuwa biya goijjé de manúic. Bacca maiyafuattú ham maicca hamol. Bouwore asté gorí hoódde, "Baba ene ne, mamma ene ne, lo. Sekor gura tañí sim sikká nai, tui tora turi lo." Bura tura gat di duní zon sim ziyan loi Koccó Bazar giyói. Koccó Bazar zaiyóre dhaktorore hoódde, "Ki?" Hoódde, "Añár bouwattu ki óiye, ki bacca ekka saitá ze." Eksere mariyóre report nelai di hoódde, "Tor bouwor gua hoódde morotfua." Ki fua? Morotfua. Hoiyóre ite kúci ai bouwore górot gólai di azinna sum gazon saár duanot boi. Fuañijja man bekkúne saá hábar de one one. Engori engori saá hábar aijja. Tui uçá honódin 10 bosór bútore uçá ek kili fanna hábos. Aijja ke engori saá hábos. No hoil baade Allah dile añáttu morotfua faiyum bóle. Ki faibo bóle? Faiye na aijjó? No ba. 10-20 din baade saá de, ódde morotfua óiye. Toóu hone zainné? Dhaktore kiyé zanaiyé? Komputare. Allah formadde, "ويعلم ما في الأرحام." Mar feçot ki asé Allah bade honikka no zane. Yáte ayat bodoli dibar ottóiye, ki hoibar ottóiye, nauzubillah, "ويعلم الأرحام، ويعلم ما في الأرحام، ويعلم ما في الكمبيوتر." Honiya zane? Komputare zane niki? Accá, itattú morotfua óibo buli hoiyé de yían loi, ódode zeilla komputare hoiyé éilla ódode morotfua óiye ar, itar doin dháwar góror maiya uggúa de ite ói giyé. Íba yá muthé 3 maicca hamol. 3 maicca hamol ola giyé ar dhaktor honna, hode íba yá hode hadi, e yían giyé. Ere hode tuáñra kiyólla aiccó? Hode añár bouwattu ekká feçot ki asé saibálla asé. Ho mac óiye? Hode 2.5 mac óiye. Jañça furunor bari tore ehón aitó óiye. Ei 4 mac baade ar zagói itar górot. Ho mac baade? 2.5 maicca fua ki óibo, dhaktore hoi fare né? Komputare hoi fare né? Ho mac baade óile hoi fare de? 4 mac baade óile hoi fare de. Thík né? Mató na ze. Ekká só za. One arekká só. Ere ottú guri di. Yá dahá zar né? Mató na ze. Iín ki? Gorom faní. Ere bútore gorom faní yián onora bekkúne hoi faijjó né? Accá. Ere golócor maze dibar age, felasottú dhálibar age, hotónot dhálibo, no buzó falla de, ki ce dibo, naki kofi dibo, naki ris dibo, naki heppi dibo, naki ama kofi dibo. Zane de eggúa asé né? Nai? Asé né? Honnúa íba? Íba Allah. Íba hon de? Allah. Yá yó. Mar feçor maze bacca 4 mac ói baade komputare ziín hoór iín gelasor bútore faní di ki hoór fán, diya faní saiyóre hoór de. Kintu gelasor maze faní dibar age, ortát maiyafuar aib no goijjó de, main no goriba, beci bondú bandób fuañijja arja sagiri tuáin aso, main no goriba. Morotfuar fiçottú nutfa maiyafuar fiçor maze, maiyafuar baccadanir maze zadde, morotfuar fiçottú maiyafuar baccadanir maze ze nutfa ba faraiyé, ze nutfa ba ki goijjé? Faraiyé. E nutfa íbattú morotfua óibo né maiyafua óibo, hala óibo né ranga óibo, no buzó falla de, théng ola óibo né théng sára óibo, hone hoi fare de? Hone hoi fare de? Etúnot hoi fare de, íbar nam Allah. Ói baade ita zaner de ín de komputare, ín 4 mac ói baade fua dere lorer, ikká dus marer, uikká dus marer. No ze, dus marer de to hoddé ín te zeti faribo. Ín ya komputar no lage, dóro ni hodún asé, salak ói de uno zane ya. Kiyá hoór né? Ó tor bou to ora morto. Kengori hoile de, tor bou fuai giyé de no dohon ne beça. Mortoindor dinor maze maiyafuain fuai zagói. Maiyafuaindor dinor maze maiyafua onek onek cúndor ói zagói. Yián hodin, inor ki hoóde, ami tiyari, nicána ókkol eri, nicána ókkol eri ya. Hín maiyafuainde to zane, tui to ka zana foitto. Hoilam de wa, mar feçor maze ze baiccadanir maze ze nutfa bafor fiçottu farar, e farar de baiccadanir maze farar de nutfa mora, dola, dola uggwá monir fura, aib no buijjó ze, e monir fura ibattu ki óibo de zane dibar nam hon? Allah. Ya hoón faiyó ze? Mato na ze? Tinna. 4 nombor. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Yar rainne din diya. Mato na ze? Aidde hailla ki óibo? Hon din óibo? Din óibo de ói. Aidde hailla din óile zot dibo ne rod dibo, hone hoi fare? Mato na ze? Aidde hailla ki óibo de honikka hoi fare ne? Ar bái ukura sabe, mone mone babe de, hoda Allah basare aidde hailla kutu alam zerbo hore de. Mone mone era dagu nitte diya, dua durut fori, Ayatul Kursi, nedibar dua da fori nitte. Nediyore raitor dergo je kola edde Zamtolittu, mamu ken aso? Gom asi, mamu hobor faiyo ne, hode ki, onor biyani Zamtolir go entekal óiye, onottú biyane sóore 8ta baze jonazat a foribo. Aidde hailla zer fore zaibo bol diyan, asé ne nai ki ukke zago buijje? Ekke zago bore deikko ne, aidde hailla ki óibo diyan hone zane de? Allah zane. Ar honikke zane ne? Ya hoón báiyo? Hoón ze? Sairgán. 1 nombor mai ki adri do? Kiyamot hoñttu óibo hone zane? Hone bekkún to hoór de hone? 2 nomborot zor hone hoñttu dibo hone hoi fare? 3 nomborot mar feçor bacca hone zane? 4 nomborot aidde hailla ki óibo de hone zane de? Hoón báiyo diya. 5 nomborot, وما تدري نفس بأي أرض تموت. Allah formadde 5 nomboror maze, hon hoçé moriba, hon zominot moriba, keéngori moriba. Mone raikko ze, hoçé moriba, keéngori moriba, hone zane de? Hone zane de? Zane ne? Ar honikka zane ne? Mato na ze? Hon keéngori moribo, honnot moribo, honnot moribo, hon zominot moribo, keéngori moribo, hone zane de? Allah zane de. Hone? Mato na ze? Ar honikka zane ne? Soya. Ó bái, duniyar maze bekkín gorí fariba, moutottú aroni nai. Kiyottú aroni nai? Aroni asé ne? Moutottú aroni nai de nai honor. Keéngori moriyum honikka hoi no fare. Honnot moriyum honikka hoi no fare. Gasottú fori mori ne, gari eksident ói mori ne, biyaram ói mori ne, górot mori ne, rastat mori ne, pelenot mori ne, fanit mori ne, hone zane de? Ze? Ó bái, Allah zate pake Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam buli hoór ze nobi, añár Allah ahéri zamanar nobi fathaiye. E nobi báiye 10 sahaba, howa sahaba ze? Ona arikka so, howa sahaba? 10 sahabare jonnotor kenza diye, jonnotor certificate diye. Tui jonnot zabi, tui jonnot zabi, tui jonnot zabi, tui jonnot zabi. E hoi hoi howa sábare. Ek nombor or maze ken za diye de Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu. Dui nombor or maze Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Tin nombor or maze ken za diye de, certificate diye de Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Ho nombor or sába? Tin nombor or Usman Goni jonnot zaibo óiye naki jahannamot zaibo óiye? Hoçé táite hoó lagin? Duniyait táite hoó lagin. Jonnot zaibo hoiyé de boro sába Hozrot Usman. Abai Usman hoó de íba. Abai. Sahibul hayai wal wakar. Beci haya ola, beci izzot ola accíl de manúic bóle Hozrot Usman. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhuttún bare izzot ola, corman ola, haya ola sába ólor bútore beci hom. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoó de íba Rosulor duziyó zamai, hoziyór. Rosulottú zer fua accíl sairgúa, Zainob, Rukiya, Umme Kulsum, Fatema. Hoó ze? Sairgúa. Kintu Rukiya hoó de zer fua íbare neka diye de Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhure. Rosulor zamai ói faille cóñço hotá né boro hotá? Mató na ze? Rukiyare Rosulor zer fua, Rukiya hoi Rosulor zer fua ziba Usman Goni rodiyallahu taala anhure neka di. Tará zindigi gorér, gorér, gorér. 2 hijrir maze ziyán musolmanor foila lorai óiye, Bodoror lorai ói. Ei Bodoror lorai zaibar cómot, lorai zaibolla Rosul Islame plan program banar de thaimot, Rosulor zer fua Rukiya rodiyallahu anhattú beci ocúk. Íba Rosulor zer fua de asé, har bou hoiyé de? Ona mato? Usman Goni rodiyallahu taala anhur bibi. Beci ocúk. Ettór maze Usmanore Rosule dhake, hoó de, "Usman, ikká aiyó." Foila zuddo hísabe añáttu hámaká Bodoror lorai za forer. Añár fuañti tuñí Usman zodi lorai zor gorí dile, añár zer fuattú beci ocúk. Añár zer fuare hone sahajita goríbo? Etolla añí tore mana gorí de, Usman, lorait no zais. Hoçé no zaiyó? Lorait no zaiyóre añár zer fuare sahajita goró goi, dabai ocúd goró goi. Usman Goni rodiyallahu taala anhu formar de, "Ya Rosulallah, musolmanor foila zuddo beggúne zai suwab loibo, añí no loitam né?" Fúinno báiyain, Rosule hoó de, "E Usman, añár fuañti lorait zaiyóre sáhaba keram ókkole zedún suwab faibo, tui Usmane lorait no zaiyóre añár zer fuare sahajita goródde óile, lorait giyé de sáhaba ókkole zedún suwab fa, tore edún suwab diya zaibo." Alhamdulillah. Tui edún ki fabi? Suwab fabi. Ar añár fuañti lorait zaibo de sáhaba ókkole musolman ókkole beiman ókkolor lorai goríyore, zuddo gorí baade beiman ókkolottú ze mallim fa, inore hoó de male gonimot. Ó Usman, sáhaba keram ókkole añár fuañti zuddo zaiyóre ze male gonimot faibo, e male gonimotor fuan fuan borat tui Usmanore diya zaibo. Tui male gonimotor kiyó fabi? Borat fabi. Lorait no zaiyóre kiyó fabi? Mato na ze? Sóab faile, male gonimot faile, Allaré za foré né? No za. Hoóde Usman larái no za, Rosul giyé. Hái, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam larái zaiyóre, larái gorí, Allah musolmanoré zitaiye, beiman ól uiththé. Hái, ikká sóde. E, tuáñra engori ká mato? E bái. Iye un no, itará iddi hudum beci mater deya. Bandare gulo. Tui no ekka mana gor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki giyé ze? Larait giyé. Larait giyé. Rosulor zamai Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulor zerfa Rukiyare dabai ocud gorer. Dabai ocud goilleyó Allar order lagi dile dabai basai faribo né? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror laraittú aite aite Rosulor zerfa Rukiya duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki giyé ze? Entekal ói giyé. Rosule deikké né? Ze? Halake Rosulottú sair bosór baba de, morot fuain asé né? Baf asé né? Ma asé né? Dada asé né? Há? Ma sára, baf sára, dada dadi sára, bái boin sára. Sair bosór basa aca zibon háraidde nobi. E sair bosór fuattú Rukiya. E Rukiyare biyaramot felaiyóre zuddot giyé goi de. E mati zane de bálla hakim barar fuain ni. Beci mati zano niki tuáñra? Há? Bái ó. Ze zerfuain sai sai nobi zibon hárar. Ella zerfua mori giyé goi de nobiye deikké né? Ar ke sózon la? Deikké né? Zerfua dhoóñr né naki din dhoóñr? Há? Ella din Arkanor zominottú aziya. Ikká sóbai na. Ze din Islamolla, ze Islam dormolla nobiye nizor zerfuar mora muk uddá no de, ziyata mukor hotá bad do. Ella Islam dormo aziya Arkanor zominottú 10 bosór ói giyé goi de. Islam dormo Arkanor zominottú foórai giyé goi de, Arkanor zominot. Islam dormor awaz, Islam dormor azan no de aijja 10 bosór ói giyé de no na? Há bosór ói giyé de? Há bosór ói giyé de? Arkanor zominot azan hone der? Arkanor zominor modrasa, mosjid, hefzana, morkozor maze talim hone der? Hás gorí youth, student, teacher, juwan ól, onorare request gorongor. Ze nobittú bái nai, ze nobittú baf nai, ma nai, ze nobittú morot fuain nai, ze nobittú sair bosór baba dar kiyó nai, ella zerfuain foijjonto biyaramma felaiyóre, bái o dustar buzurg, Bodoror zuddot giyé de, horan maito giyé de na? Mato? Horan maito giyé de na? Bái o, Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore ador goré de endilla duniyair maze Allaye ar honíkkare ador goré né? Mato na ze? Ín hoilé to beci somot dorkar bái. Tamam duniyar manúic ól, nobi ól, Allah zedún duniyait fathaiye, uún Allaré razi goittó saá de. Kintu añárar nobiré Allaye ador goittó saá de. Thík na bái? Héen boro nobi ónor foreyó, e boro nobi íbar dondan ubare cóhid gorí felaiyé de Uhudor moidanot no né? Allah saitó bóli nobir gaar kecúddo nuure fán gorí Allah basai faittó né? No basa ká. Iín ummotoré taalim diyé de, dinolla kurbani diya foré, dórmolla kurbani diya foré, nizor wotonolla kurbani diya foré. Bái ó Arkanor juwan ól, ekkán fanor duan loi, ekkán saá kuñ loi, saá kuñor duan loi, hoóror duan loi, mobailor duan loi, bikacor duan loi boi táile dec no faiba. Tebólot boiyóre Arkan dec no fa, holom loi goríyore ar dec no fa. Faiyé de honíkka asé né? Báfi so. Honíkka faiyé né? Asé? Holom loi boi boi fún gorí gorí zodi dec faito bóli, nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamottu edin duk gorá no foitto duniyait. Arkanor hotá foórai no felaiyó báiyain. Arkanor itihas no foóraiyó. Arkanolla kurbani dibolla toiyar ó. Cóñço, boro, juwan, bura, alem, awam, youth, student, teacher, zedún así bekkún ek platformor uore aiyóre one voice ói decót zetodin zai no fari, etodin añárar kualottú gulami zaibo né? Mato na ze? Honodin no zaibo. One voice óibar beci dorhar. Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor adoror zi, kolijar tukura zi, Rukiya rodiyallahu anha entekal ói giyé ói din, añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame zok de ziyata muk dibo, mora muk uddá dekké né? Rosulullah raitto aite aite Rukiya entekal ói giyé ói. Usman Goni rodiyallahu taala anhur cúamiye kofon dofon di, jonaza fori, kofon dofon diyóre górot aigiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror loraittu wafes aite Modina Corif giyé de ítara deikkó onora. Modina Corifor Jonnotul Boki hoi ziba koborostan asé, Jonnotul Boki koborostanor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror loraittu wafes aibar cómot Jonnotul Boki koborostan zai ziyarot goráibolla giyé de deké de notun kobor uggúa. Notun kobor dekíyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolottú fusár lodde, "Ó sáhaba ókkol, e kobor ibá de añí zaidde yían no accíl, ibá har kobor?" Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ibá onor zerfua Rukiyar kobor." Subhanallah. Ibá onor zerfuar kobor. En hoiyé mottor Rosul tíyattu boi giyé goi. Boiyóre kobor dóriyóre hoódde, "Ó zi, ó zi, kissúlla geilam de noó, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ó zi, kolima ibá duniyat baki raibálla geilam de. Islam dórmo duniyait baki raibólla geilam de. Dinor mehénnot loi geilam de, uzi. Añí aite aite kene tui duniyaittú furai geli goi, uzi, tolla beci fet furer. Uzi, tor ziyata mukkán no dilam, no dilam, mora mukót ken no dilam, tolla beci fet furer. Háir, uzi, furai giyós goi, giyós goi, thík asé, إن القيامة تجمعنا. Uzi, háilla bina kiyamotor maçor maze tuli aile mulakat óiyum, subhanallah. E ói kobor ziyarot gorai, sirf Allah dua durud foriyóre Modina zai. Hoyek din fore Usmanore dhahai hoódde, "Ó Usman," añí ki hoiccé de na mone raikkó ze. "Ó Usman, añí uggwá toré sirf dilam, Rukiya buli hoó, íba Allah loi giyé goi. Íbar lamta uggwá sirf asé, íbar nam Umme Kulsum. Allaye more order gorédde, añí sirf Umme Kulsumore toré neka dibálla, neka dibálla." E sirf hoói diyé. Há? Dui boinore ek nekar maze joma gorí no fare. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Dui boinore ek nekar maze joma goron nan haram. Kintu ek boin mori gile goi ar ek boin ani fare. Rukiya rodiyallahu anhar entekalor fore Umme Kulsum rodiyallahu anhare Usmanore neka dedde nobiye, nobir biyasana loi naki Allar biyasana loi? Dibálla biyasana dedde hone? Allah. Saiyó ze. E hotá ekkán ya hoiyum de, ekká diyan di boi no de, ya hoiyum de na. Nobiye aró hoódde hono, "Ó Usman, toré foila uggwá zerfa di Rukiya, íba mori giyé goi, íbar lamta Umme Kulsum dibáre. Allah more order gorédde toré dibálla. Íba zodi mori zagói, íbar lamta zodi mottú ar uggwá zerfa táke, Allaye more order gorédde íba toré dibálla. Íba zodi mori zagói, íbar lamta mottú zerfa ar uggwá táke, íba Allah more order gorédde toré dibálla. Ene ene tui Usmanottú zodi 40 bou mori zagói, añí nobittú zodi 40 zerfa táke, uggwá bade uggwá biyakkún Allaye more order gorédde tui Usmanore dibálla." Cóñço Usman ne boro Usman de? Mató na ze? Hé, tor boro Usman íba. Uggwá bade uggwá bekkún nobire diba, nobir zerfan Usmanore dibálla Allaye order gorér hoódde. Sáhaba keramor bútore edún sáhaba asé de, honíkkare eilla no hoó dibálla. Cóñço Usmanor dhoilla naki boro Usmanor dhoilla asé? Etolla Hozrot Usmanor lokob Zinnurain, Zunnurain, dui nur, dui nur wala. Rosulor duwá zerfa bái dilla Usman. Ze Usmane duniyait táite jonnotor kúckobori faiyé, cóñço Usman ne boro Usman? Tobukor lare zettú tuiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foti Tobukor lare maze sanda dibálla, sodka dibálla. Rosule foti hoiye, hone ki diba do? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hoódde bóle, añár bái Abu Bokkoror hoóde etodin barai no farir, aijja óile barai farir né sai, en hoi. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu bóle nizor sombottire fuan gorí, fuan dui barat gorí, ek barat alasa di bóle. Ho barat? Dui barat gorí, ho barat di bóle? Ek barat di bóle. Usman Goni rodiyallahu taala anhu aiyóre nobir dorbarot ai hoódde, "Ya Rosulallah, Jonge Tobukor mujahidin ólor saman olla 300 gura dilam. Hocót gura? Hocót gura bóle? 300 gura. Uggúa gura zodi uda 1 lak, 1 lak óile hocót lak? Edún lak. Aró cúnar dinar diyé dé bóle 1000 gua. Ho házar dinar? 1 dinar zodi 1 thigel, 1 thigel ó, 1 thigel cúnar 3 lak, 3 lak óile 1000 dinaror maze 1000 thigel, 1000 thigelor maze edún thiañ riya. Iín diyóre Rosulor dorbattú zonor fore Rosule Usmanore hoó de ki, "Ó Usman, tuáñr sodka kobul gora giyé, alhamdulillah." Sáhaba keram ólore hoó de bóle, "Ó sáhaba ól, aijja lóti añár Usmane honókkan bála ham beci nogoilleyó, añár Usmanottú aijja lóti jonnotot zaite baza noóibo." Subhanallah. Jonnotot zaite ki noóibo? Hé tor Usman íba. Hé Usman ónor foreyó, hé tor boro Usman ónor foreyó, aññí onorare ki hoitó saidé ze, hoçé moriyum, keéngorí moriyum, honikka nozane. Rosulor duziyo zamai ónor foreyó, ze Rosule duniyait, ze Usmane duniyait táite jonnotor kenda faiyé, ze Usmane 300 gura, 1000 gua cúnar thiañ, cúnar dinar Allar rastat modot goijjé, ze Usman beci háya ola, izzot ola, wokar ola, na, ze Usman Rosulor duziyo zamai, etor Usman ónor foreyó duniyaittú keéngorí moijjé hoi faro na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú entekal ónor fore Rosulor zagar maze Kholifatul Muslimin, musolmanor president óiye de íbar nam Abu Bokkor. Ói ki nam ze? Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore musolmanor Amirul Muminin, Kholifatul Muslimin óiye de íbar nam Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Umar Faruk rodiyallahu taala anhu entekal óibar agottú sáhaba keram ólor bútottu basi basi sóuwa manúic basi diyé, hoówa manúic? Mato na ze? Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, no buzó falla ze? Héndilla, héndilla, hoówa sáhaba? Sóuwa. Sóuwa sáhaba basi diyé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, duniyaittú aññí entekal ónor fore tuáñra sóuwa maincé basiyóre president banaiba. Ítara sózon maincór bútottu ek awaze bekkúne bút diyé de Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Bekkúne ek awaze bút diyé de hare ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhure. Tóile Usman Goni rodiyallahu taala anhu president ói giyé goi. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu duniyaittú entekal ónor fore musolmanor president zibá íbar nam Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Ítara sairó zone baiththá gorí hoilé Abu Bokkor, Umar, Usman, Ali rodiyallahu taala anhum ajmain. E sairó zone hókumot goijjé de 30 bosór. Ho bosór ze? 30 bosór. 30 bosóror bútore Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu e ga ga hókumot goijjé de 12 bosór. Hozorot Usman goijjé de ho bosór ze? 12 bosór. Sairó zonor bútore Hozorot Usmanore dur lamba hókumot honikka gorí no fare. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu 12 bosór hókumot goijjé de, foila 6 bosór dudot dud, fanit fani, ese ese cántir sáte hókumot goijjé 6 bosór. Ho bosór ze? Honikka matoiya nai, buloiya nai, cántir zindigi, honikka enkelab goróiya nai, beci cúndor gorí hókumot goijjé ho bosór? 6 bosór. Kintu 6 bosór foila furai baade zeror 6 bosór, Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye hókumot goijjé dé, átor maze uñne hura loi fán goríyore, beci kothin bábe hókumot gora foijjé, duk gorí hókumot gora foijjé. Hókumot gorédde eçé goitte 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 ekkán beci sempol mikká mamalar maze enkelab ói. Bái o dustó buzurgó, ódode uno musolman, zune enkelab gorér uno musolman. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhure 1300 bosórottú zaite zaite dukkór zindigi Hozrot Usmane haçaite haçaite lasottor maze 40 din foijjonto Usman Goni rodiyallahu taala anhure nizor góttu neilto no de, neilto no de. Hodin? 40 din foijjonto Usman Goni rodiyallahu taala anhu góttu neilto no de. Neilto no de. Motura faní háito no de 40 din fán. Modinar faní uddúa háito no de. Modinar hono boro boro sábor loi Usman Goni rodiyallahu taala anhure matito no de. Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor Masjide Nobowi hoó ziyán Modina Corifor mosjid ehóno asé. E mosjid iyanor imam accíl Hozrot Usman, ibar baccái zomanat. Zogde imamoti goittó dibo, mosjidot zai nomaz uddúa foitto no de, hodin? Góror seráttu gór giri félaiye. Hono morotfua maiyafuare Usman loi matito no der. Hono Allar bonda zodi Usmanor góror maze kissú háiddo loi zaito zaile, seráttu gór giri dóijje de ítara nito no de, ziín nizar inore súri mari hana gorí de. Mesalan, faní nizar niki, fanír botolore hana gorí de, faní nizar niki, hana nizar niki, hanar háiddo ziín loi, thak thuk ziín loi, inore hana gorí de súri mari. Nito no de. Hodin ói giyói? E 40 dinor zomana yíanot. Bái o dustó ar buzurgó, Hozrot Usmane nizor góttu kirkiri kúliyore holla nelai di Modinawalare tinnán hotá hoiyé. Hoón ze? E Modinar musolman, tuáñra aziya Modinat zai nomaz, Modinar maincólla matito no dódde, góttu neilto no dódde, añí Usman honnúa hoi faro né? Añí Usman honnúa hoi faro né? Musolman ól hijrot gorí Modina aái baade Motura faní hái no fare de, Biri Ruma buli hoi ze kuwa asé, Motura fanír kuwa. E kuwa ibá accíl Yuhudir átor maze, Yuhudi óilde kuwar giros. E Biri Ruma kuwa ibá íte hono hálot no beser. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ólore waz goijjé de, hono musolman asó ni, Biri Ruma ó diba Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokf gorí dibálla. En hoiyóre ar añí Usmane Yuhudir ere zai, íte kuwa ibá no beser de. Añí bese fán goijjí, keén goijjí, en hoilé, cés ói za. Onorare mui baiththá gorí buzái diyum. Ek goloscó ho thiañ? Mato na ze? 50 thiañ. Honikka zodi 500 thiañ hoó, loibo né? Mato na ze? Loibo né? Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoiyé, Biri Ruma hoódde kuwa ibar girosore zai hoódde, tor kuwa besibi né? Hoódde besiyum, 500 thiañ. Ho tikka jinis? 50 tikka jinis, 500 thiañ. En hoiyé. Hozrot Usmane zebottún ela hoódde dór lo. Zedún hoiyé dún. Ar no di faribó né? No di no fari tar. Habar sonna gorí thiañ un di. Biri Ruma hoódde ibá. Habar sonna aniyóre Rosulor gosá di hoiyé de, ya Rosulallah, Biri Ruma añí kini felaiyí. Onottú ze mone en gorí faribá ói. Habar sonna Rosulor gosá di, ira Rosul hoódde, Biri Ruma añár Usmane kini musolmanolla wokf gorí diyé, ze mone hoó te añí faribá. Ze beçe Ruma musolmanor bútottu honó beçir fua himmot no goré Yuhudittú kinibálla. Añí Usmane kiniyóre musolmanore wokf gorí diyí de. Añí Usmane ki kosúri goijjí de, beçe Rumattú tuáñra more motura bani háito no dodda. Añí Usman íba no na. Ek, dui nomborot, tuáñrar bútore honó beçir fua asó né? Añí Usman baade Rosulor 2000 fua ham gorí faijjó de honó sáhaba asó né? Ar Rosulor duziyot zamai no né? Tuáñra añáre aziya Rosule foijjonto 2000 fua diyé de more añí Usman no né? E Usmanore Modinattú ikkini gorí more motura bani háito no dodde. Tobukor lorair maze sáhaba keram ólore Rosule sanda dibolla elan goijjér ar waz goijjér ar. Añí Usmane 300 gura, 1000 gura cúnar thiañ dilam de íba Usman no né? E Usmanore aziya tuáñra Modina neito no dodde. Tuáñrare añí ki goijjí de mati aiyó. Honikka no mate. Boro boro sáhaba keram ól, Abdur Rahman ibne Auf tará bekkún asé. Ítarare matito no der, zar górot taré neilto no der. Honikka zottór maze no awaz no der, Hozorot Usmane hotá ín hoi kirkiri bon gorí felaiyé. Bon gorí felar maze íbar bibi Naila rodiyallahu anha, Usmanor bibi, nekkar bibi. Sañt dóiye bebade ar kiyó nai, dhañottú bói asé. Óite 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 40 din guzori giyé goi. 40 dinor baade bái dustó ar buzurgó, ocánti, perecani, e Hozorot Usman eddin gúmot fori giyói. Gúmot fori giyói de re. Tajdare Modina, Kali Kamli Wala, Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Usman loi kúabor maze mulakat gorer, ziyarot gorer. Rosulore deki mattor Usmane ar sókur faní rai no fare. Rosulore hañdi hañdi bisar der de kúabot, "Ya Rosulallah, ki goijjí de? Añí ki guná goijjí de? Añí ki kosúri goijjí de? Aziya onor sáhaba ókkole, onor ummot ókkole 40 din foijjonto añár góttu añáre neilto no der de, moturar faní háito no der de. Onor mosjidot zaiyóre añáre nomaz foitto no der de, añí ki kosúri goijjí de?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kúabot hoó de, "Ó Usman, tui zodi sós, tor serrattú gór giri dóijje de manúic zin asé, tor muhalef party, attacking party zin asé, ín loi tui sailé ehón mukabela goillé zitos fán, añí dua gorí diyum. Tui ki zitibálla sós? Zitot dóile monot rakíbi, duniyair maze beci kún bacabasi óibo, kotla kotli óibo. Tui ki yián sós? Náki aziya tui ruza táikkos de duniyair maze, aziya faní hána faní hái no fari ruzar niyot goijjós de. Tui duniyair maze ruza táikkos, aziya tuli añí loi jonnotor ek dostorhánat boiyóre issar gorór nan, tui razi asós né hoó, honnán sós?" E hoiye mattor Rosulore Usman Goniye juab diyé, "Ya Rosulallah, añí kotla kotli goitto no sai, bodla loito no sai. Onor fuañti añí jonnotor maze ek dostorhánat boiyóre iftar gorór nan sai." E hoiye mattor Rosule Usmanore hoó de, "Sabas Usman, bála óiye, bála óiye. Monot rakís, aijja tui entekal ói zabi goi, tui cóhid ói zabi goi. Ai, toré bananito aiccí de. Iín zuhuror fore, asóror agor hotá. Héddur maze kúabottú tar báiye nizor muhábbotor bibi, kúci edde perecanir maze saá dóiya bibi, dhahottú boiná asé. Héddur maze Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ye hóbor di felar. Ó bái Usman, onottú perecan ówa no foribo. One zodi uddún ówa lari dódde óile, onor fuañti jan dibolla añí Ali toiyar así. Onor fuañti házar házar lokkó lokkó sáhaba keram ól foran dibolla toiyar así, one keén hoó? Rasulullah Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu Hozorot Alire juab di félaiye de, ó bái Ali, añí Usmanor dara nahok musolmanor lou bacon nana añí no sai. Añár dhoilla Usman ekzon no, házar zon cóhid ói faribo. Uggwá musolmanor rokto bekanuni, bekosuri rokto bacon nana añí Usmane no sai. Hoi Hozorot Usmane duar kúli di félaiye. Duar kúli di asóror nomaz foriyóre Kurane Pakore meli telawot gorer. Adoror bibi Naila dhahottú boiná, ó Hakim farar maa boiná loi. Zamtoli Subulla ara sammar kulun zibaran ali ali leda unzini. Zadi mura sol bajana sude maa boiná loi mone raikkó. Bibi óile illa wafadar ówa foribo. Yá añárar bibi óile zeton cúamiye bibir dil kúci gorí fare, eton maiyafua cúamir gaa gaa de. Zeton zin ani dito, in ani dile bibi kúci de. Ani dite, dite, dite 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8, 9 bosór, 10 bosór, 15 bosór, ebbe 20 bosór foijjonto bibir zorurot fura gorí aiyér, aiyér. Asimmit ekdin zaiyóre zodi ekkán zorurot bibir cúami fura gorí no fare, añárar bibi ainde hoó de, "لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا فقالت ما رأيت خيرا منك قط." رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Bái o dustó ar buzurgó, tuáñr bibir loi tuñí zibon bór zodi bálai gorí aiyó, asimir maze bálai ekkán gorí no faille maiyafuaye ki hoibo? E cúami órar tor maze añí zibonot bálai no failam, hone? Matón asé. Híin nekkar bibi no. Kúcir maze zen nizor cúamir sáñt dor, perecanir maze nizor cúamir sáñt diya foribo. Hozorot Naila rodiyallahu anha, Usman Goni rodiyallahu taala anhur adoror bibi, cúamire 40 din foijjonto gór giri félaiye de, motura faní háito no der de. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur bibi cúamire félaiyóre borot giyói né? Matón asé. Saitó buli zai faitto né? Faitto, giyé né? Iye hé nekkar bibi. Aijja añárar bibi ókkole zok de cúamir zorurot fura goríba, biyaram óile foijjonto beçare bandat félai saitó nuaiyódde maa boin ókkole saá kúzile muti mutka buli hoódde, bát kúzile faní bát aní doódde, saá kúzile rong faní aní doódde, bibi. Faikot gele hoódde, eto beçai mori zargói bazi. Añár beça wáka no more, hoói no fare aram óiya. Beça moribálla boddua goródde. Nekkar bibi óiba ziba. فالصالحات قانتات Kuran pakor 5 farar maze Allah formar, nekkar bibi ibá zibá مطيعة لأزواجهن، كما رواه في تفسير جلالين. Jalalain Corifor tofsiror maze lekédde, nekkar bibi bóle óiba, zibá cúamir etaat gorí za, formabordari gorí za, cúamir hotá mani za, ibá nekkar. Ze maiyafuwa dine din bór ruza rakí, raite rait bór tahajjud fori, Kuran fori, no buzó, forda sáte soli, hóc gorí, zakat di, bekkín gore, kintu cúami loi no mate, maiyafuwa ibá nekkar ne bodkar? Bodkar. Éilla maiyafuwa ibár ebadot ín, kuna yián mate de? Hé? Enken corom haya nái bazi tuáñrattú? Enken gini fitte nái? Tuáñrar maye tuáñrar zal moris kene óibiya? Bodda no hoidde gom no ladduwa no? Sottú moccá abu, alle matta abu no? Goru sol buli thaijjo niki añáráre? E gura fuain uggúa no? Ebe bol kéla faitto buli ehón bekkúne jam ói zaito óiye. Bái o dustó ar buzurgó, Usman Goni rodiyallahu taala anhur bibi Naila rodiyallahu anha cúamire felai giyé goi né? Hé? Iye hé nekkar bibi. Nekkar bibi daottú buriye. Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kurane pak miliyóre Kuran forer. Etún maze Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur beta Abdur Rahman ibne Abi Bakar. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur fua Abdur Rahman. Ibá uthi uthi Usman Goni rodiyallahu taala anhure dari isai dóri félaiye. Kisai dóri félaiye? Dari isai dóri moto Usman Goni rodiyallahu taala anhu engori saá diba Abdur Rahman har fua. Tolor maze Usmane hoódde, Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abdur Rahman, aijja tui añár dari isai dóijjos de eri, añár zagar maze zodi aijja toba foitto buli engori dari isai dóitti na. Añí toba for zomanar manúic no na. Tor bafore engori dari isai dóitti na." En hoiye mottor Abdur Rahman ibne Abi Bakar corome aste gori dari eri di laimme goi, mari no fare. Etún maze areggúa Allar banda, bainu bainallah, ibar bisar Allah goribo. Cóno gale boro hotá hoi no farir. Allar banda ite aiyóre sókor fani rali fani baba aiyó. Dile ejazot no der hoibolla, kúli hoibolla. Rosulor duziya zamai Bire Rumare Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokf gorí diyé de Usman. Ze Usmane zibonot zena no gore, ze Usmane honodin misá hotá no hoó, ze Usmanore cóñço boro bekkúne ek dhoilla ador goittó, izzot goittó. Ze Usman duniyattú jonnotot zaibo buli certificate faiyé de Usman. Abdur Rahman ibne Abi Bakar dari dóijje de ite aste gorí eri di lami zonor fore areggúa Allar banda uthi uthi. Ite uthi de Usman Goni rodiyallahu taala anhu engori mikká Kuran Corif forer. Allar banda ite aiccé aiyóre, e mikká Kuran Corif forer de etúnot uottú fusar lowa sára, hotá howa sára, dari kai toluwar mari diyé de kumarar maze foila cúrur maze roktor fúça. Ze Kuranor ayator maze foijjé bóle, ayat ibá honnúa hoi faroni? فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ayator mani loi roktor fúça fora loi odod óiye. Ayator mani ki hoi faro né? فسيكفيكهم الله. Yá hoddúr moktob Nasir. Hí for falla. Rattar gura Kuranor ayat foijjé de íbar mani, ítara Allah, Allah kafi asé, Allah fúner ó, Allah zane ó. Ortát, ó Usman rodiyallahu taala anhu, tuáñre zetará haçer ítarar Allah, Allah asé, ín Allah dekér, Allah fúner, Allah zane, zane no zane? Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol gorí mori lami giyé goi. Usman Goni rodiyallahu taala anhu dhang gorí fori zaibar cómot adoror bibi Naila rodiyallahu anha nizor ranor maze matá diyóre rokto neler din bibir tái buri zargoi, meçit foitto no da. Duniyar maze kiyamotor math ziyán hoilam, kiyamotor mathor maze Allah zate pake adalotor kursir maze boiyóre bisar goribo de. Duniyar maze ze zin goijje inor beggúnor goba dibo, no dibo? Mato na ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhulla goba bole Kurane dibo, subhanallah. Hone dibo goba? Hone dibo? Kuranor ayat, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ayat íbaye goba dibo. Aiyó dustó, waz beci gorá no foré. Ebela fúno, ebela fúno. Rosulor duziyo zamai ónor fore, jonnotor kénza ónor fore, Biri Ruma musolmanore kini wokfo gorí donor fore, 300 gura, 1000 gua cúnar tiañ wokfo goronor fore, házar házar Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhur manakeb fozail ól asé. Kintu onorare diyan dina hoiyí de, etor Usman ónor foreyó duniyaittú cóhid ói zaibar somot ek tirar motura bani hái duniyaittú zai no fare, zai no fare. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Duniya yíanottú keéngorí moribá, honnót moribá, Allah bade kiyó no zane. Bái o dustó ar buzurgó, e hotalla onorare ki hoitó sair de, mane waz beci fúna no foré, mane ki hoitó de hoi faro né. Moijjóm de yían biccác goijjé de óile, keéngorí moijjóm de yían no zanile, honnót moijjóm de yían no zanile, moriyóm de yían hámaka thegge thegge ne náki cóndo asé? Mató na ze, hámaka mora yó foré de óile, keéngorí moijjóm hoi no faille, honnót moijjóm hoi no fari de óile, bái o, Allar buzurg ókkole formadde, حاسبوا قبل أن تحاسبوا، وموتوا قبل أن تموتوا. Rosule formadde, ó mor ummot ókkole, moribar agottú mori so. Misal, eddúr etta zar bóte de kini gorí 1 minit suk kaçi zoó zai. Ki óibo? Mori bade ki óibo? Añár fuaye de añáre saibo né? Mató na ze? No saibo. Etolla hon hoçé moijjóm hoi no fari. Keéngorí moijjóm hoi no fari. Hozrot Usman zibar nam dóille rodiyallahu taala anhu óre, zarar babot Allah direct Kuranot hoiyé, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah tarar loi razi ói giyé goi, tara yó Allah loi razi ói giyé goi de. Etor boro sáhaba ól ónor fore yó 40 din foijjonto ikkíni gorí motura faní hái duniyaittú zai no fare. Duniyait loi honikka loi matbur gorí no fare, iye he mot. Buzí faijjó né no buzó? Iín onoráre añí de onoré sobok di zargói de, onorár bolokor. Biccác goró zar, maar feçor báiyottú aró beci. Onorár bái boro tajer, añár cóno bái Mastor Mujibur Rahman duniyaittú furai giyé goi de, ibá keéngorí moribó, honnót moribó, hoi faijjé né? Usman Goni rodiyallahu taala anhu dóil, ibáttún duniyaittú zagói foijjé. Foiccá manúicottún zagói foré, bura manúicottún zagói foré. Aijjó ze Mujibur Rahmanor abba asé, amma asé, fua giyé goi. Hon keéngorí moijjóm hoi no fari, honnót moijjóm hoi no fari. Bái o dustó ar buzurgó. Há. Oná intiya. Hákim bara felaiyóre zam tuli zaite goi biris nai, yá tozzar biris gura mikká. Birisor ó kule uggúa maiyafua asé, e kule morotfua. Tara duizon premika, ekzon arekzonor I love you. Morotfuaye hoódde, añáttu tuáñlla beci muhábbot, ekkíni gorí birisor e kule aiyó. Maiyafuaye hoódde, bái, e kulor manúic ín beci hóraf, añáttu e kule zaite dhor lage, tuñí ó kule aiyó. Buijjó ze? Maiyafuaye, mato, maiyafuaye e kule dhaker, íba morotfuaye e kule dhaker. Maiyafua zodi e kule no aiye, morotfuaye maiyafua loi faibo né? Ze? Morotfuaye zodi ó kule no za, maiyafuaye morotfua loi faibo né? Bái, har hal. Maiyafua morotfua dol óito mone óile, óile maiyafuattú e kule aá foribó, biris fara foribó, noóile morotfuattú ó kule zaa foribó, biris fara foribó. Thík na? Thík. Bái o dustó ar buzurgó, ze hono surotor maze biris fara fore. مختصر مسلم سوی یار، مت قبل آن تمد ای هوشیار. لک تو که لک اندر چون مگر، موت سے ہرگز نہیں کوئی ماور۔ Allar buzurg ókkole formadde, moot hoóde ibá uggúa biris, birisor ó kule zen bibi asé, premika asé, premikar loi dol óito mone óile zen biris fara fore. Ó musolmanor maiyafua morotfua zune, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima foijjé de maiyafua morotfua así, añí edde onottún uggúa premika asé, añárar premikar nam honnúa? La ilaha illallah. Añárar maácuka hakiki óiye de Allah, thík na? Allah de laibo né? Mató na ze? Allah laibo né? Allah sára sombob asé né? Nai. Allaré zodi lot faito mone ó, bái o dustó ar buzurgó, biris fara foribó. Ki fara foribó? Biris honnúa? Mató na? Moot. E moot, moot noóile, moot noóite Allaré lot no faiba. Har moot keéngorí ó hoi no faribá, honnót moribá yó hoi no faribá, honnót mori yó hoi no fari, keéngorí moijjóm ó hoi no fari. Añár uggúa beci boro pire kamel, añár ustade kamel, ustadul asatiza, sheikhul mashaikh, beci boro ustad. Buhári Córif ibáttu añára Alhamdu Córif banaiyé de. Alhamdu Córif banaiyé de ibáttu Buhári Córif. Ettor hasti. Nam ká hoitam bái. Duniyaittú moribar age sáf gorí Buhári óite Kuran óite foráibi. Háite háite bái o dustó ar buzurgó, nizor faihána nize foijjonto háiye. Bái o, duniya yián emtihanor zaga, kélunar zaga noó. Iín ibrotor zaga, tamáca zadi zaga noó. Ar moot keéngorí hoi no faro. Ar gura bái mastor Mujibur Rahman gottú neillé de gom manúic. Noó niki? Gom manúic górot golar de háitta loi. Sita niza de foran asé, sita gottú aner de foran nai. E duniya. Ónora 6 nomboror Moulana Kobir sáb rahmatulláhi alaihi Dhaka zadde gom. Yá Dhakattú aner de bóle ambulans loi. Thík né? Thík. Há? Bái o, iye hé duniya. Duniya yiánor maze zar nam man terai no fare, ar zone tura fore. Thík né? Thík. Añár nam man añí rai no fari, ar zone tura foijje. Añár gusolla añí di no faijjum, ar zonottú gusol diya foribo. Añár uzu añí banai no faijjum, ar zonottú banai diya foribo. Thík né? Thík. Matón asé. Añár nomaz añí fori no faijjum, ar zonottú fori diya foribo. Thík né? Thík. Ar zonottú fori diya foribo, añí fori no fariyum. Lakkán zindigi re yiánore kelkut tamacá maya haçai felot de bái, bol kéla zai zai. Sokka kélai kélai, geramut kélai kélai, Free Fire kélai kélai, Android kélai kélai, tas kélai kélai, kidnap gorí gorí, zena gorí gorí, suri gorí gorí, dhadi gorí gorí, zibon haçai felot de bái. No mori no faribi, keéngorí moribi hoiyó no faros, honnún moribi yó hoi no faros. Thík né? Thík. Etolla honikka tái no faijjum, zaga foribo. Hás gorí añí onorare aijja se boyan nan goijjí. Beci dil cóñço gorí, dil norom gorí. Onorare e hotá message zanaitó saiyí de bái, beggúne moutor báfa báfo. Moutor báfa báfo, keéngorí moijjum de hoi no fari, honnút moijjum de hoi no fari. Etolla beggúne báfiyóre moutor saman zuguri zo. Mane ze, ek, dui nomborot, aijja añár boyanor moksodor hulasa, añár bái Mujibur Rahmanor family, añár bái Mujibur Rahmanor maa baf, íbar bái boinain, bonain, boinain, fuain, zedún asó, beggúnore ehón